Weekend? Yeah, was good. Mbona weyavoswania? You know, there is some parts can even edit or ignore in a way to me to tell you my weekend was good. There is some Nĩ tũndũ wela kũvetanga. Kuna vipengele. Kwa hiyo katiba ya weekend yangu zinafaa kuondolewa kabisa. Sienda BBI. Bibi kabisa. Ona ti nĩ immediately. BBI nĩ process, nĩ kũnzumbwa, nĩ kwĩkala mũno. Tũikathi kotinĩ, nĩ ndonya va kwĩthĩa nĩ yitie. Sienda shughulikiwa immediately nĩ mbunge yakwa ya ngoo. Tũvetangwe. Kĩndũ kya mbee. Na kĩĩ kĩtw'ĩkie serious. Nonie mpaka kũu nguluvunĩ. Tũnae mwĩso wa mwei Boniface. Yes. Nĩngwona mpaka kũu nguluvu, nĩsĩ nguluvu eve nguluvu syĩthaa kũu sya mĩtwaano, kya whatever. Ĩĩ, nona ũndũ yu ala me ma admin. Mase changamkeni, changamkeni, changamkeni bana. Mana manasya atĩ ĩvinda ni kama ni that, tunamalizia hii, sijui changamkeni. Ũngĩ nĩneew'a asya, I'm in this group as an intercessor. Nĩ nguluvu ĩno na mũvoyi. Nĩ nguluvu ĩno kũmũvoya. Yoi. Ũneew'a we. We wata bro, yani ngĩtione bado, bado, bado. Inalika, inalika. Zikakuwa pastor mwe. Asometa ashirika. Ya. Na kaĩ mwei wĩthaa weteelwa ũu? Mũno. Asya ndindaa vaa kĩmũvoyea. Kũlĩ kabisa. Nĩvoyete andũ meana ngatulĩthya andũ va makona mawĩa. Kanisa nĩyaĩle kwona nzeve ya mwĩso wa mwei. Ĩĩ. Wapi difference va? Kĩla Sunday ya mwĩso wa mwei, kĩkavu kya nthembo ikieleoneka kya itavanga. Emeka kĩkavu. Ngali hapa. Kavone kĩkavu. Mbonye vasa va, kĩlungu kya end month. Iko wapi difference? Kĩlungu kya 10. Basi ile mbingĩ va silingi 50. Nina wĩa mwingĩ wa ũkũna. I was teacher by professional. No. Walimu. Na tiye wĩa, I'm not desperate. Eh? Na akwenda kĩkavu kya nthembo. Akikwete. Okĩlĩtye moneti ila. Mbonye. What's the difference va? Andũ ala andĩke ngazi ya maũngame va. It's almost nusu kanisa. Where? Ai mũndũ ũte mwĩve. Don't cheat me. Mama silikali maeliwe tene. Can we serious? Can we be serious? I'm a teacher by profession, na ile kalamu unabuta wĩa. Nuko mũtongoze tũthiĩ tuni. Na yetu. Nĩ mũkwendo. Nĩende kũu. Mwendo nĩ mũkusĩtu na ikata. Kana mwenda nĩ thine nyoka. Hapana. We akwa nĩ kũmũlaina mzee sietuni. Ndietha na abuta wĩa nuko mũtongoze mũthiĩ. Mũthiĩ tuni mwĩ nyoka. Ndituĩka nĩ thine wega. Kana mũkathue. End month. End month. Mũthĩ bwe mwelo mang'ani wĩanĩ. Ikabwe kikwata. End month. Nguluvunĩ ya WhatsApp nĩ mwĩ, "Hi guys, vai mũndũ ũtumwa." Nguluvu ya kanisa. Mwĩmbĩkĩo kala kasamũ ka kwĩka mũndũ. Kaemoji ka kũwave. Mwĩmbĩe nĩ thiva. Mwĩmbĩa mbaa ĩno. Syoka walimu. Kũrumani. Lakini Ngai nĩ mwega. Nĩ Ngai nĩwe mũseo. Yes. We, weekend yakwa nakwa yĩ nzeo. Na tinyo. Ndiakwona. Yambĩĩsya wiki ũngĩ. Ovasongetwe. Omwe ũngĩ. Wale ũndũ ngwe mayasya katwĩte. Oh, measya katwĩte. Lakini Ngai nĩ mũseo. Ai, Ngai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Ũkatwenga ũkayole. Aiye. Nĩ mũsee mũngĩ wĩthaa kũu Ilovi wa Syau. Ndũkonie ngoo Kayole. Ũũ nĩ kwasya ata? Kũkw'a ngoo. Kayole nũndũ kwĩ kyaũ? Tene yu mũndũ onthe akw'a ngoo aendaa Kayole. Kwĩka ata? Yaani, wĩte Kayole nĩ kwĩyĩtũka. Ai, msemo ũsu ngũthi ngĩũvundĩasya. Ndiĩsĩ nĩkĩ neethĩie kũyĩ ũu. Ĩvaĩlo vya ũyu na baba wasya nĩ mbingĩ wĩ nyũmba ake wa. Ndũkatwae ngoo Kayole. Ti kũtwa ndũkonie. Oh, ndũkonie ngoo Kayole. Konie ngoo. Twĩthaũ. Nĩ kũmaanisha kana Kavele kwĩ kwethaa nyũmba cheap kana? Cheap, ũng'ei, ũani, syĩndũ sya mĩthemba. Oh. Ĩ, kwoou wewe tiwa Kayole, yu nũu nĩ naku ĩndĩ. Ĩla nĩ Kayole, nũu yu nĩ nathela. Yu, wathama kũla ũnekalaa Huruma, weka ata wathi Kayole. Wisha nũu yu wathela. Yu wewe, bro. Ndio navutiwe we. Ndũkoni ngo Kayole. Ndũkoni ngo. Ndiakew'a kau. Ngũthinge ũvundĩasya tu. Ĩsani ya kelĩ kĩlungu nĩ Masanja na Athiani, nyie nĩtawa Boni. Nĩtawa Mũkamba Mjanja. Nĩ Monday. Karibu sana. Kũvangũlanga Monday Blues. Yes. Hangover sya weekend. Yeah. Tulikĩte shughulini.